Insung Maicham, July tarik 13. A thupi: Pathian gin. Changtel: Mathai bung 17, chang 20. Jesu'n a kiang un, La gin zaw lo ziak uh ahi. Ti tak zet in ka hil la hiu, ginna an kam mu tia la nei ua leh, zia tâng kiang ah hin le, ‘Zia lam ah son kichawn mang in,’ ti leu chin, kichawn mang mai ding ahi. Bangma la hi theilo uh um lo ding ahi. Thugentu lopi C. H. Spurgeon chun, Ginna neucha'n le i thagau chu vangam a kaihuai thei a, maleh ginna hing leh hat chun vangam chu i hinna hung tun thei ahi, a ti. Tamtak hi chu vangam kai gua ham ham in Pathian i ging ua, zia gual gingtu chu i tam ma ma un a kilang. Vangam kai tup ham ham ah Pathian gingtute hi thagau mangmantu leh midangte â ding ah thagau lam malsawmna tuntu pen ahi ngai puau hi. Zia khawvel ah vangam hindan latdawsak ding leh zia gual hinna nei chu i ngaitua phalo deu un a lang. Lal Jesu i gin ziak un zia lei ngei ah hin van nun i tep lawk thei uh ahi. Zia chu Jesu'n ei piak tup pen le ahi. Ei uh hin chu i thi nung bep ua van nun nei i tup ua, zia masang ah chun hindan doi um nei thei dingin ei hil ahi. Lal Jesu'n ginna an kam mu chang khat a gen gual hi i nei zaw lo ahi inle, ama ginna lam ah hin masawn zel dingin panla zel hitiu. Pathian i ngaituana leh i malam hun zosia, thagau leh mihing thilhite chu ginna ah kinga vek ahi. Pathian mite chun Pathian thu ging hitiu in, mu thei khawvel sâng in mu theilo khawvel ah i kingak zawk diu ahi. Ziaphat chuleh Pathian lopina nasa zaw mu zel ding i hiu.